sobat dimanapun Anda berada, welcome to VKMD. Oke, hari ini kita kembali di PUBG Mobile dan ya langsung aja bos, di sini gue ingin review senjata MK14 ya, karena ini banyak yang di request sejak hari-hari kemarin, waduh ya. Dan gue baru sempat buat hari ini, jadi mari kita simak langsung. Oke, sebelumnya buat kalian yang belum subscribe channel ini, gue mohon dukungannya untuk subscribe channel ini, karena gue akan review game-game menarik, khususnya game Android seperti Battle Royale, PUBG Mobile, dan lain-lain. Sekali lagi mohon dukungannya, dan terima kasih yang telah subscribe. Kita lanjut. Ini musuh ternyata. Wih, kagetin aja lu ya. Ini kira temen bos. Oh, gue lupa, gue main duo rasa solo di sini ya. Aduh. Oke, di sini ya BTW karena berhubungan dengan MK14 ini di airdrop ya, jadi kita tunggu. Sembari menunggu kita sedikit bicara dulu. Jadi MK14 ini yang gue tahu dia senjata ini ya, senjata sniper rifle. Tapi kalau di dulu game CS:GO itu dia bisa masuk di rifle doang. Nah ini senjata di ROS juga ada gitu ya, maksudnya di airdrop juga ada. Dan ya di situ ada musuh. Ya ada yang bilang nih senjata stabil, tapi kalau gue lihat ya memang benar stabil sih. Tapi gak cocok sama 8 kali scope ini. Lebih bagusan M416 kan gue bilang. Ini kalau pas di airdrop gini ya, jantungnya tuh rasa-rasa kencang banget gitu. Moga aja gak ada. Aduh, Groza, belum beruntung gue bos. Kita dapat airdrop lagi di sini. Jadi di sini buat kalian yang mau cari mati gampang ya, tinggal ke airdrop. Lalu kalian diem aja di situ. Belum ada 1 menit dah ketembak. Nah, ini dia MK14. Oke, pas banget ya pelurunya sama-sama coklat. Ketabrak itu. Oke, kita tunggu sembari di sini. Kira-kira mungkin ada yang lewat. Ya, jadi MK14 EBR ya nama panjangnya, dia punya nama belakangnya. Senjata ini masuknya di sniper rifle ya, walaupun di game-game lain juga dia bisa masuk di rifle juga khusus ya. Karena mungkin damage yang bisa tergolong cukup sakit juga untuk jenis sniper ini. Jadi sekitar 61 damage-nya. Nah, ada ini dia. Ada kira siapa? Ya, ini 14 EBR. Jadi cocoknya buat apa bos ya? Buat nembak lah. Oh, bentar di situ ada musuh. Cakep banget. Itu ya kelebihan dari EBR itu, cepet banget senjatanya, senjata pelurunya. Jadi dia ada lagi. Ketika nembak kita bisa nembak lagi, beda sama kayak macam SKS gitu ya. Susah banget. SKS itu kalau gue lihat damage kecepatannya 800, sedangkan yang EBR ini 853. Jadi ini senjata bisa dibilang versi upgrade-nya SKS ya, macam Groza sama AUG. Ada. Nah, ini gue pakai auto untuk MK14BR. Jadi ini ada 2 mode. Kelebihannya juga itu, selain kita bisa menggunakan single, auto juga bisa bos. Gue di sini nih ada tadi. Dikira sakit nggak lo ya? Itu damage-nya 61 di lawannya MK14. Ini sniper otomatis buat kalian ini bisa jadi OP banget. Final. Gue salah pakai senjata. Aduh. Allahu Akbar. Aduh, hampir. Alah, gagal. Chicken dinner. Oke. Ya, jadi itu untuk MK14 EBR kali ini, tapi belum puas gue untuk reviewnya. Jadi ya lumayan lah dapat juara 2 gitu ya, rasa solo. Aduh. Kaget coy, dikira siapa? Ada mangga jatuh dari langit. Ada lagi coy. Oke, siap. 3 biji dah gue berantas noh. Lempar ya, itu molotov. Nice banget. Kasih ampun. Ketok
Ketok pale lu ya, belum. Ya dapet. Oke, dapat lagi. BTW gampang ini M4 ya, itulah MK14. Ini senjata kalau di airdrop untuk rate-nya paling tinggi ya daripada senjata yang lain. Agak licin. Nembak apa gue? Dapet lah tuh ya, mau ngambil airdrop. 2 kali kena ya. MK14 ini betul suaranya ini ya, keras gitu ya, lebih keras dari emak-emak. Ada yang lagi war tuh. Berhenti di sini. Cari tempat menyelinap. Lalu lihat musuh. Kita observasi, dapat tuh. Oke, ada. Dia revive. Ada tiga jejak kaki, Bung. Nah, lo dapet ya. Gak kasih ampun lo ya. Aduh. Ada gangguan kecil. Ya, inilah untuk the power of MK14 EBR ya. Pelurunya coklat BTW. Ya, ini senjata BTW sama kok untuk dengan kelas seperti SKS ya, ataupun senjata Mini 14 VSS ya. Jadi ini gabungan antara VSS untuk tipe tembakannya auto, tapi untuk serangannya ini mirip dengan SKS ya. Jadi dua kombinasi jadi satu sehingga menghasilkan tembakan yang cukup sakit. Wow. Buat kalian mungkin ini bisa menjadi senjata favorit kalian jika kalian suka dengan sniper rifle yang otomatik ya, bukan yang one shot manual. Jadi ini senjata bisa jadi OP banget jika jago. Karena di sini jujur recoilnya ini yang gak gue suka ya. Peluru coklat itu recoilnya Masya Allah bikin kacau. Oke, kita final lagi. Nah lo gak kasih jalan ya buat bisa chicken dinner. Kalau udah ketemu aneh, jotosin satu-satu bos. Wow, musuhnya angger gitunya. Lompatnya naon ya. Dikira ini game sebelah kali ya. Dikira nggak bisa ya tanpa lensa scope. Aduh, ini BTW dari tadi main capek juga bos. Udah kekuras tenaga gue dan kayaknya gue udah nggak konsen. Oke, maju. Ini tempatnya tempat barbar juga nih, macam Pochinki aja. Oke, itu temennya mau revive. Nah, lo cakep, dapet 6. Sekali lagi di sini untuk komponennya sama dengan sniper ya, ada checkpad, ada magazine yang hitam, lalu ada moncong, lalu ada scope-nya juga lebih cocoknya antara 4 kali atau 8 kali. Nah, kalau di PUBG PC itu udah sampai 15 kali ya, ada 3 kali juga, ada 6 kali. Ya kita tunggu aja deh, semoga nanti juga ada ya seperti itu. Tatar ini habis di looting. Berarti kita harus hati-hati bos. Biasanya suka ada jejak-jejak musuh. Iya, mau maling tuh anak. Aduh, kabur lewat jendela ya. Kan udah gue bilang, mak di sini jendela itu jangan buat keluar masuk, pamali coba. Jadi bagusan mana nih ya antara SKS sama BR ya? Kalian bisa komentar. Ini senjata menurut gue versi upgrade-nya dari SKS ya, karena damage yang lebih tinggi. Lalu intinya semuanya hampir sama, cuman di damage-nya doang. Dan ini minusnya itu recoilnya lebih gede. Gue udah kepung musuh di sini. Intinya kita harus pelan-pelan aja, bos. Ini sebagian dari taktik kita bermain. Oke. Mantap lah, tuh kaget tuh pasti. Satu lagi. Ya. Upin Ipin ketembak duluan. Yap, sekali lagi di sini senjatanya hanya bisa didapatkan di airdrop aja. Mungkin kalian udah coba dan ada yang suka, ada yang enggak ya. Karena relatif gue bukan tipe yang sniper otomatik ya, gue jarang pakai. Yap, oke, mungkin sekian dulu untuk video hari ini. Jadi ya seperti inilah untuk senjata MK14 IBR. Jadi di sini senjatanya cukup OP ya untuk senjata sniper rifle yang dimana di sini versi upgrade-nya dari SKS, cuma dapetinnya lagi-lagi di airdrop ya.
Dan oke, mungkin sekian dulu untuk video hari ini. Semoga bermanfaat dan menghibur buat kalian semua. Jadi mohon maaf jika ada kesalahan dan kekurangan yang gue sampaikan dalam permainan hari ini. Jadi jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe. Gue Vicky AMD. See you next video. Bye bye. あなたさいらりびらびりんかばりつかんりん